Starodawne czasy, każcie się podziały, popłynęły z wodą, śniegiem potajały. Górale pogodę przepowiadali. Taką krótkoterminową, na jeden dzień, czy tam doczek, i długoterminową. Długoterminową pogodę zapisowali od świętej Łucji, to jest od 13 grudnia do Wigilii. To dawało 12 dni i każdy dzień odpowiadał danemu miesiącowi w nowym roku. Inni zaś zapisowali od Bożego Narodzenia do Czech Króli, bo to znowu dawało 12 dni. Górale, co by przepędzić tą pogodę, obserwowali zwierzęta i rośliny. Zwiastunem takiej pięknej pogody były ptoski furkające wysoko, jaskółki, cyskowronki. Jak zaś furkały niziutku, to znaczyło, że przyjdzie deszcz. Wrony zaś i kawki, jak siadały na cupkach drzewa, to wróżyło, że nadejdą mrozy. A w jesieni, kiedy tak strasznie kracały te wrony i takie były niespokojne, dozarte, to gadali, że przyjdzie wnet ochłodzenie, a nawet zima. Podobnie się działo przed burzą i ulewą, ze ptoski też się chowały. Między liście kajsi ta na drzewach. Od tego jest nawet przysłowie, że cisza przed burzą, bo ptoski w tej milkną. Jak zaś rano ptoski nie śpiewają, to znaczy się, że dzień będzie brzydki i deszczowy. A jak miał być piękny, to już wczas rano było słychać śpiewające ptoski. I po tym właśnie poznawali, jaka będzie pogoda tego dnia. Obserwowanie żabcy, ślimoków, to jest dużo godo o zmianie pogody. Ludzie gadali, że jak rano żaba wrzescy, spodziewaj się deszczu. Bo przed deszczem żaby są bardziej takie krzykliwe i też wyskakują gajsi z płotoków, z fosy i temu po to jak jest deszcz, to ich jest pełno na drodze. Zaś ślimoki wycuwają też deszcz i idą gajsi w płopniokach albo też po płotach, co by być wysyj. Nawet salamandra pełźnie płoskolak w górę. Z zwiastunem ulewy takiej długotrwałej słoty są też mrówki, bo jak ma być ta słota, to robią w tej kopce bardziej strome. I podobno ze przetyscem nawet otwory zatykają i tak samo robi kret, ze otwór zatyka przed dyscem. Złą pogodę zapowiadają podobno psy skubiące trowę i zwierzęta bydło, jak się tak już pasą do końca dnia uparcie. To znaczy się, że pogoda się zmieni. Kury zaś w kurniku przed deszczem podobno siadają na nowe sepatyki, a wcześniej strasznie się kąpią w piosku i są takie krzykliwe, a kochuty podobno nawet wiecór pieją. Zaś na piękną pogodę pająki robią wielkie pajęcyny, a pszczoły daleko od uli się wypuszczają, co by szukać kwiatków. Bo przed samym deszczem już na kwiatkach się nie uwidzi ani pszczół, ani motyli. I po tym można poznać, że deszcz już wnet. Bo te owady najczęściej wycuwają wilgoć w powietrzu. Wskaźnikiem pięknej pogody był kot lizący futro. Ludzie nawet gadali takie przysłowie. Jak kot lizę futro, piękny dzień jutro. Zaś jak miała przyjść brzydka pogoda, to ludzie gadali, że krowy nawet mniej mleka dają. No i patrzyli też jako sól w solnicy. Jak była twardo, wilgotno, to gadali, że już deszcz wnet. Ale to zobserwowali jest jej rośliny. Jak na wiosnę skwitły krokusy, a miało przyjść z ochłodzeniem,
to płatki tego kwiatka się zwijają. I to samo przed dyscem. Podobnie się dzieje z kwiatkami stokrotki, maciejki, czy nawet kwiatkami mlacu. Wszystkie te kwiatki przed dyscem się wnet zamykają. No i najlepszymi prognostykami na zmianę pogody to zawsze byli starzy ludzie, co gadali, pogoda się zmieni, bo mi łomi w kościach. Whoa!